Hola a todos, en esta ocasión os traigo unos vídeos resúmenes de unas partidas en el CQB Trocken con la particularidad de que es un viernes por la noche. Este campo es muy ratonero y tienes que jugar muy técnico. Ahora le añadimos la dificultad de que es de noche y tiene zonas muy oscuras. Si no habéis jugado nunca de noche, os lo recomiendo, os lo vais a pasar genial y tienen unas partidas muy dinámicas y muy divertidas. Bueno, os dejo con el vídeo y que lo disfrutéis. Está donde la habitación donde la nevera. Y yo. Juanito, a tu derecha. Vale. Ahí muerto. Me ha matado también a mí. Muy buena, Lupi. Pasa muerto.
Perfecto, tengo la bandera en el mismo punto. Vale, ya está. ¿Eh? Hay que moverse, ¿no? ¿O qué? Yo estaba aquí ya. Vamos a movernos, ¿no? Vamos para allá. Espérate. Cuidado que hay uno por ahí. Sí, la tengo todavía, estoy en el respawn, por el respawn vaya. Estamos todavía aquí, vente para acá. Venga, ahora vamos hacia su respawn. Ahí estás aquí. Venga, va. Cuidado, a la derecha. Venga chicos, un minuto y lo tenemos. Vamos otra vez. Vamos a movernos. Vale, venga. Llevo la bandera, amarillo. Venga, cubrirme. Cubrirme. Va. Bajito. Ahí. Cuidado. No, pero nos tenemos que mover. Hemos ganado. Uno por lo menos. Muy bien. Ahí, guay. Venga, ponte. Muy bien, ¿eh? ¿Eh? Lo tengo que saber. Ay, se ha caído el cinganillo.
¡Hostia! ¡Qué maricón! Bueno, he pillado una ficha. He pillado una... Bueno chicos, espero que os haya gustado el vídeo resumen de estas partidas de noche. Yo volveré a repetir porque me lo pasé muy bien y sobre todo con la trazadora. Y nada, hasta la próxima.